pasaba? ¿Qué fue el otro día? Al principio. ¿Qué puso? Un viernes, que saliste a las 4. Sí, Bien. pues se puso al principio, en octubre. Ni un mono hay. Están todos escondidos en algún sitio donde salgan de edad. Dios mío, este árbol. Madre mía, sí. No es en lianas, ¿no? ¿Eso? ¿El árbol? Así sí. Son como lianas. Son pequeños. Oui. Pasa de brillar, se niebla. Ah, ya no se acabó. Por... El bosque nuboso. Pajarito. Ah, no sé. Se fue. Era negro y amarillo, precioso.